Kazanc hei Napalung Kamei tw the. Guinanglong nam khou rui the. Kamei hei Indian Idols ground audition khou kamei kazauh nina guang bammei the. Kainruangmei zanc khou ta netna kamei ni lu hei ni swan nina bammei the. Kamei hei taw hei guang tangclouna katuang audition place kabammei zaucna mi tuang clip laalou tuang the. Kamei hei Hindi lu phek khat dou thu marianglou bammei tu e. Kani katuang selection hei pak kaniw khang mi guayna kalummei na kazauhna kaipouc ruang khou hei neilou khou. Kaipouc ni taw hei katuang kalungning thaumei khatni kamei hei katuang preparation le katuang hinchamh ra bammei tuang nai e. Heikumna maansei guay ni guang bam gay e. Heikumhmei zaeng ruina nzianmei guay le zauclouna mi tuang clip hei layna kakaipouc lun ni zauclou tho. Mi tuang clip zauclouna kaipouc ruang khou hei neilou pui diu khang zaeng huay pi tuang the. Aniu Nruangmei Guinanglong nam khou rui bammei khat sw puni the mi hei. Zauc chuyna zauclouna khatni katuang support sa chuyna swlou puni khang zaeng huay pi tuang the.